pone, ahorbong horthe pen la nangriro akengri an. Aphrangsi neli kadokave la neli video kelang verver mate neli subscriber kedo-an aphan sitame mate la Karbi arat atok ano kedo-an aphan sitame suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. To neli nangchoro parpiklo, neli video tame inut banghini vet sitame nanglangpi abang dolo lapen asap svet tame subscriber dolo, lasi la-an si subscriber nangpabatha, video tame nanglangdun-ik vertha. Lapen labangso video pini neli kasemar abang ke lalo, nanglitum aphan isi lun kimi nangparjuponji. The nangparjuponji mane lalo full song kali, the asap video nangparju neli. Labangso lun neli jume juno sitame full song upload ji labang ke neli non kali, neli channel 1K subscriber complete det aphi si neli labangso alun full song alun po neli. Lapen neli the alam nanglitum aphan choningri labang ke lalo, neliphan name Instagram nang follow iktha, akimi lang lasi Instagram abang ke lapu helo, dak helo, ladak helo full details lapu lapen isi dolang Facebook page along nang follow iktha me lapu helo lahelo. Lasi neli kelunji alun abang masapso 30 second abang nangparjupon pade. Tame full song nang kali, neli channel 1K subscriber lelo aphi lo pote neli acheng pen ajat pen ekdom bang bang lun ateng si lunpo, sitame non abang ke pu asap o neli jo acheng ave atrack ave tangte neli pu lun nangparjupon pade. Nang sengve nang chepangbi nangne, kanghon ne nangphan avelo pu. Ahok akanghon dolang nelo, bonta ne nangloji apor ave nanglong an. Chonghong chopaningding thanang, mo sengkrengpi apor nanglo pinpone, ahorbong horthe pen la nangriro akengri an. So guys, pini neli nanglitum aphan nangparju abang ke la alun abang ke la-an melo, the kelun abang ke di charli lang bu ketok lok cholang hudi lasi an lun thek ave dolo de sitame diya-ik tame kechokche an name diya-ik tha tame nanglitum labangso lun arju ingtungdunji acheng pen ya pen pulote arju ingtunglo pulote 1K subscriber nangpari selang oi, nang la nanglitum 1K subscriber nangpari lo pulote neli lun pamhepo, neli channel along upload po laso lun. To tangte kadokave aphan name neli choro parpiklo, lapen neliphan name ansi nang support iktha, neli tame YouTube along YouTube channel kakhuli ke akimi lang, lasi nangtum tame nang support iknon, lapen video abang langmesen mate like kibi abang tene iknon, lapen pini kechokche nangpakengji ning hangdo, nangthan nangpare ning hangdo pulote aber comment nangpidun iknon. Lapen jongsi labangso video anut kaprek anta palangji ning hanglang pulote share iknon, lapen jongsi lake chethan nangkelo YouTube along video mate yok tame builo, channel subscribe do pu lasi subscribe iknon, neli channel ani han ning chingsam do pulote. To tangte kadokave aphan tame dome thakme, damsai kardom, kardom.